Alo, ljubavi. Ej. Slušaj, sunce, tu mi je klijent, ne mogu odmah da sada... Dadi pa ću te zvati, ću te posle, molim te. Da, važi, naravno. Ajde. Ajde, ćao. Ej. Reci, sreće. Volim te. Dobro, važi, ćao. Šta dobro? Pa klijent mi je tu, ne mogu sada da... Pa znam, ali valjda kad ja tebi kažem volim te, ti kažeš i? Aha, jeste, klijent mi je tu. Šta i? Šta ti kažeš kad ja tebi kažem volim te? Pa klijent mi je tu, ne mogu sada da pričam. Aha, znači ti se mene stidiš. Ne Se ti mene stidiš? Ne stidim se, nego pokušavam samo da ti kažem, ajde, volim te, eto, u redu. Znaš kako si me razgalio sad, pa mogu se dođeš da mi drkneš šamarčinu, isto bi mi bilo. Ma dajte, kako ti drkneš šamarčinu, evo volim te, brate, mili, rekao sam ti da te volim, ajde, nema više da me zezaš, molim. Kako? Volim te. Jao. Je tebe najviše na svijetu, ljubim te, da čekam da dođeš kući. Važi. Ćao, ljubavi. Ajde.